Hindi pa yan natulog sis Aris, si Pau Pau, mag-ano pa yan. Mag-intay yan sa amin. Mag-ano ko, Inday. Itambay ko si Pau Pau mamaya, Inday. Never give up. Live a life to life without you and me. To take all the empathy, like the garden gone. I love you, Kasper, tulog na. Si Pau Pau, dili pa na siya. Hindi, matulog na siya. Matulog na si Pau Pau, pero inigman na ka namin sa taas, inigpapunta na kami sa taas, susunod yan siya, susunod. Pau, Pau, are you sleeping already, Pau? Bukman, Pau. Tulog na daw siya, ayaw na niya magpa-disturbo. Ina, ano ba yan, pwesto mo, Pau Pau? Nakatuwad. Bakit? Parang di po kung Pau Pau dorik in camera. Om-train siya, om-train. Om-train. Om-train na, kaman. Dahil, ya, kok doon, kamera. Ya, ya. Take the hand. Take the hand. Ayaw niya magpa-disturbo. Yan. Yan na daw. Nagtago na si Kristen. Tago na si Kristen. Tago na si Pau Pauten. Kapoy sige yaw-yaw eh. Bukas hindi ako magyaw-yaw tin. Iiwan ko yung live ko. Punta kami sa city. Jerby is already in bus. At Angiropin. The side the bus is the airplane. This is gross. The niman da. Abag das ist kein Passenger. Da gesagt, das ist noch Pro. Noch nicht 30. Das war die Busstation, ein Busstation und dann next Transfer, sondern Stop. Und dann nächste Stop und dann, das ist laut an der Reihe. Wie? Kein Buswechsel? Kein Buswechsel? Nee. Zuerst ist einsteigen, ne? Ja. Und dann der nächste Bushaltestelle, nur die Passagier raus und dann auf die Wagen und dann direkt so, wo der aussteigen und an der Bus ist bestimmt nur ein bisschen voll. Bisschen voll, nicht so voll. Warum? Manchmal ist so voll auch. Kaiserslautern ist nicht so. So weit, ne? Nee, Kaiserslautern ist nicht so groß wie Frankfurt oder so. Nicht so groß? Okay. Ako nga, tinutulugan ko ang live ko. Oo nga, tulugan na lang. Tapos pagising mo, hindi mo alam, binisita ka pala ng mga mumo. O at least nakatulog ka, di ba? Gano'n na lang. Gusto ko din yung ganyan, yung ano. Pero masarap din minsan masarap din minsan mag-usap-usap tayo ng mga ano natin ba. Teka muna ha, mag-ano ko ng